Lot o brofiad yng nghanol y car. Rodri Jones a Dymoren I Lanymddyfri. Hughes, profiad gyda fe. O, amseru'r bas yn berffaith nath Jones. Jack Davies yn cael ei gymryd. Ond y gic mlaen. A mae MacDonald ar ôl I. MacDonald yn casglu ac yn tirio. Gath e 2 gais ar ddiwedd y tymor diwetha'n erbyn Pen-y-bont, a fe sy'n cael y cais cyntaf wedi creu gan Cian Abram a Jack Davies. Cais cyntaf y noson i'r porthmyn I Lanymddyfri. O, ar y teg, porthmyn ar ei ore. Yr ardal y dacl na'n gyfrym. Rodri Jones, y pwyll gyda'r bas, yn dangos I profiadau, yn gwahodd i'r amddiffyn iddo lan. Tackle! Ball's there. No, no. Os yna gyfle mas yn llydan fan hyn. Jack Davies, middi'r dydd cynta, cic arall trwyddo, cwrso cic I hunan. Luke Price yn dod ar draws. Ond mae'r cais yn mynd I sefyll I Tommy Lewis. Cic arall yn creu trwbl I Pen-y-bont. A'r ysgellwr Tommy Lewis yn elwa tro mae ail gais I Lanymddyfri. Yr ardal y dacl yn gyflym, Iwan Hughes yn tynnu'r bas nôl i'r cefnwr Jack Davies. Trad esmwyth a wedyn yn rhoi'r gic na trwyddo. Tommy Lewis yn llithro ar y bel, ond na chi gwaith taclus iawn. More! I'r canol maen nhw'n mynd ar lein yn effeithiol. Siwt mae'r hyrddiad. Mlaen maen nhw'n mynd. Y law yn yr awyr. Cais yn dod I Pen-y-bont. Thomas Jevons ar y teg, y pwyll yn cadw'r bel na o dan yn reolaeth. A wedyn, yr sgarmes symudol yn bwerus iawn gan Pen-y-bont, a mae hwnna'n rybydd I Llanymddyfri. Kick fox fydd hon. MacDonald yn moyn. Fwy o chwaraewyr fel amddiffynfa i'w gicau. Moyn hon I lanio just I fas y 2 ar hugen. O! Hwna di mynd o ddwylo. Macaulay Rowley. A mae Llanymddyfri ar y drod flaen unwaith eto. Os deith hwn mas yn llydan, mae'n mlaen gan Llanymddyfri. Os deith hi mas yn llydan, dyna'r cwestiwn. Tian Sparrow! Oedd na wagler tu fas, fe'n penderfynu torri nôl tu fewn. Trydydd cais Llanymddyfri, trydydd o'r tymor iddo fe. O, gyd yn dod o'r bocs. Cic fox uchel gan y mewnwr MacDonald, y cwrs gan Tommy Lewis. A wedyn o hynny, Mae Llanymddyfri ar y drod flaen. Mae Pen-y-bont yn gwely'n anodd iawn I ail gysylltu gyda'i gilydd. Lain lan, jobyn cynta wedi wneud. Finn Thomas am o'n I ddwylo nôl ar y bel. Fe di sgori dwywaith eleni'n barod. Y linell felyn y darged. Pawb yw'n y bron y bod i'r porthmyd. Le mae'r bel. Ivan Phillips, wyt ti'n gallu gweld I? Na, ond mae Lucas Yendl y dyfarnwr yn gallu. O, bydden ni'n tybio mae'r bachwr sgorodd y cais. Cais y tîm cyfan, bydden ni'n gweud I hwnna, oedd pawb mewn y. Ond cais pwynt bonus I Lanymddyfri yw e. Ie, fi'n credu mai Tian Sparrow sydd yn gael I. Cic ar draws gan Hughes. O, bron a eistedd lan I Tommy Lewis. Hewli nawr ar sgiliau pêl-drod. Cicio unwaith, dwywaith, cwrso cic I hunan. Hewli! Yn tirio. Mae'r cais wedi cael ei ganiatau. By'n ni'n lwcus I weld I. Ond am ddechreuad i'r ail hanner. Fi'n edrych mlaen I weld hon eto. Llai na muned. Lot wedi digwydd yn barod. Bron a eistedd lan I Tommy Lewis. Hewli a sgiliau pêl-drod gwych ar cyflymdra I fynd amdani. Gath e'r bel lawr. Do fi'n meddwl do fe llaw chwith. A mewn i'r barier ar y plastig llithrig yma. Set! Codi unwaith eto, MacDonald am seri hon am berffedd y bas ola yn un hyfryd. Cian Abram drwsto. Cais gwych o'r sgrym. Dwylo gwych gan y porthmyn ar un I elwa yw Cian Abram. 5 cais I Lanymddyfri. Ie, Gwyn ar ei wyneb. Geith e ddim cais rhwyddach
Yna gyd oedd eisiau gwneud, wedi'n gwneud siŵr bod y bel na yn cyrraedd y restlus. A bydd y cais yn un dilys. Minute 20. A ni wedi cael carden goch ar y banker Eglwys heno. Eilydd o brop Pen-y-bont Mark Thomas. Iaith On the line. gwbl anaddas. Happy. Time's off. Harry Olding mynd â i metr yn bryn. Williams. Thomas Jevons yn edrych am ail gais. Flash fach nôl. O, a'r cais yn mynd i ddod i'r eilydd. Lloyd Wilkins. Os newn nhw siapo, i falle bydd amser am un bach arall hefyd. Ond ofer fydd i ymdrech i gael 2 bwynt bonus. Y chwiban olaf yn mynd mewn ail hanner aniben tost. Llanymddyfri ath â hi 2 bwynt bonus yn curo Pen-y-bont o 35 i 17.